Recordiwyd. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron unwaith eto, ac ni'n gofyn i ti i bresynoli dy hun yn ein plith, i dywalt ysbryd arno, mi'n harwen ni yn ein haddoliad. Tyrd lawr felly ni'n gofyn hyn o drwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau drwy ganu'r emyri 40, glân Gerubiaid a Seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd fri. 40 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso i'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o'r mis sef Mai yr 15 Mai 16. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn sydd ym hanner ar 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gwni ganu tra'r ein heistedd emyrif 135, 135.
yn darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 76. Salm 76. Hynod yw Duw yn Juda a mawr yw ei enw ef yn Israel. Ei babell hefyd sydd yn Salem a'i drigfa yn Seion. Yna torodd fe seithau y bwa, y darian y cleddyf hefyd a'r frwydr. Gogyn eddisach wyt a chadarnach na mynyddoedd yr ysbail. Ysbeiliwyd y cedir yn galon, hinasant ei hun, a'r holl wir a nerth ni chawsant ei dwylo. Gan dy gerid di o Dduw Jacob, rhoi dy cerbyd ar march i gysgu. Tydi wyt ofnadwy, a ffwy a saif o'th flaen pan yn ynod o ddicter. O'r nefoedd y perais glywed barn, ofnodd ac ostegodd y ddeiar. Pan gyfododd Duw i farn, ni achub holl rai llednais y tir. Diau cyndared dyn ath foliana di, gweddill cyndared a waherddi. A ddynedwch a thelwch i'r arglwydd eich Duw. Yr rhai oll ydynt o'i amgylch ef, dygant anrheg i'r ofnadwy. E fe adur ymaith ysbryd tywysogion, y mae yn ofnadwy i frenhinoedd y ddeiar. Bydd y bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni yn llawenhau am bob un cyfle i ni'n gallu dod o flaen dorseddfainc yn gwybod mae peth ofnadwy, peth mawr, peth rhyfeddol i'w cael dod ger dy fron di. Ac eto o Dduw i ni yn dod yn hyderus gan yn dod trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Gan ein bod wedi derbyn y clogyn o gyfiawnder, gan ein bod wedi'n gorchuddio'n llwyr yn ei berffeithrwydd ef, i ni felly yn gallu sefyll o'th flaen, yn gallu dod fel dy blant ac yn dod â'n mawl yn deisyfiadau. Ac i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch i ti am y newyddion da fod modd i rhai sydd wedi dy wrthod i dro ôl tro, i'r rhai sydd yn elynion i ti, i'r rhai sydd yn rhodio ar hyd llwybrau tywyll, i'r rhai sydd yn ysbrydol farw, bod modd, bod ffordd wedi ei drefnu cyn i'r byd cael ei lunio, y gall y fath rai bod yn blant i ti. Ac felly ni'n diolch i ti ein bod yn gallu dod trwy'r ffordd i ti drefnu trwy'r arglwydd Iesu Grist ei hun, ein bod yn gallu dod ata ti fel rhai sydd wedi golchi ei maddau'n llwyr. Ac felly ni yn diolch i ti am y newyddion da yma. Yn diolch i ti am y fraint o gallu dod i di i ganu dy glodydd, i ddyrchafu dy enw, ac yn gofyn ti helpu ni yn hyn, i ni'n ymwybodol o'n methiant i ddyrchafu dy enw fel ag y dylsem ni. O Dduw, maddau ni bod ein hyddoliad yn wan, maddau ni bod yn llawn o ni'n hunan yn aml, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni i cael blas ar gwir addoliant, a byddwn ni yn dyfoliannu di heddi, yn ddyrchafu di yn ein canu ni, yn ein darlleniadau ni, yn y cyhoeddiad o'r efengil, yn y gwrandawiad, yn y cyfan o Dduw y bydd na addoliad yn dod o'n Calonau a fydd yn dy blesio di. O Dduw, mae angen i ti felly fod yma yn ein plith. Mae angen y tywalliad o'r nef. O Dduw, dydyn ni ddim yn deall pam yr oedi. O Dduw, i ni'n gwybod fod y cyfan yn dy ddwylo di. I ni'n gwybod y fod ti goruwch yr holl fydysawd, y fod ti yn rheoli'r cyfan. Ac o Dduw yn gwybod na all yr un drwg dorchfygu di. Ac dim ond dweud y gair sydd yn rhaid. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddweud y gair, y byddu di yn dychwelyd un plith unwaith eto. I ni yn gweld o sil i sil, y wlad yn mynd yn bellach ac yn gweld y rhai a fiodd ar un adeg yn sefyll yn glir, ac eto bellach wedi hen droi at dulliau'r byd yma. Ac o Dduw, i ni'n gweld yr eglwys yn gwanhau gymaint felly, i ni'n gallu gweld ymhen chydig y bach o amser na fydd yna dystiolaeth yn ein gwlad. Ond i ni yn gwybod, dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti wneud, ac fe all yr holl wlad cael ei thrawsnewid yn llwyr. Mewn eiliad o Dduw y gellu dydd beri y bydd pobl yn gweld eu pechod ac yn gweld rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn. Helpa ni fod yn ffyddlon o Dduw trwy'r wythnosau fynd heibio. Ni'n gofyn am y nerth i bara yn ffyddlon. Ond i ni yn gwybod o Dduw, mae dim ond ti sydd yn gallu gwneud y gwaith mawr. Ac felly ni'n gofyn i ti
i ddod ac i ymyrryd ac i dywallt ysbryd unwaith eto ar ein gwlad ni. A bydde di yn dwy'n pobl at y dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Felly o Dduw, di ni'n gofyn ti beidio oedi mwyach. A bydde di yn maddau ni am ein crwydro, maddau ni am ein anghrediniaeth, ond yn gofyn i ti ddelio ni nid yn ôl ein heiddiant, ond yn ôl dy drigaredd di. Felly o Dduw, tywallt dysbryd glân arnom ni nawr, lawr ein plith. Diogelan hamser i ni'n mor ymwybodol o'r un drwg yn gweithio dydd a nos yn ceisio rhwystro a dinistrio'r hyn sydd ohono ti. Ac felly o Dduw, cadwa un drwg i ffwrdd a helpa ni i brofi o'th bresenoldeb yma yn ein plith. Felly nawr di ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dach ni'n ganu am y rhif 80, rwy'n dygaru ti a'i gwyddos, rwy'n dygaru farglwydd mawr, rwy'n dygaru yn anwylach na'r gwrthrychau ar y llawr. Rhif 80 yn ei sefyll i'w chanu. Oh
Byddai ein testyn o'r salmau, Salm 76 ac adnod 4. Salm 76 a'r 4 adnod. Gogeneddusach wyt a chadarnach na mynyddoedd yr ysbail. Nawr mae hon yn salm gogoneddus, yn sicr. Mae e'n peri'r Cristion i lawenhau. Ac peri'r Cristion fod yn hyderus, mae e'n rhyfedd ond diwe. Mor hwydd i ni'n gallu teimlo'n ddi-hyder. Mae dylsen ni ddim wrth i ni i glywed am gyflwr y byd a'r ffordd y mae'r byd yn ymddwyn ac yna ni'n darllen falle yn y papurau newydd ac yn gwrando ar y newyddion ac ni'n clywed am y pethau erchyll, y penderfyniadau erchyll sydd yn cael ei gwneud. Ar sut mae'r byd fel petai'n codi dwrn ac clywed am rhywbeth newydd. Bron iawn bob wythnos i ni'n clywed am rhywbeth sydd mor ofnadwy ac mor hirt sydd yn gwneud dim synwyr o gwbl ac yna mae'n neud i chi i bryderu, i ofni efallai ac i meddwl beth yw'r dyfodol. Sut olwg fydd ar ein gwlad ni ymhen ychydig. Ac eto, wrth ddarllen salm fel hon, fe ddylai fe fod yn gerydd i'r Cristion sydd yn achosi ni i fod yn ofnus. Dwi ddim yn siarad yn erbyn arwyddo deiseb a anfon nhw i llywodraethau. Dwi ddim yn o'r hoff o'r syniad, ond dwi ddim yn erbyn y syniad. Falle bod na le iddo fe o dro i dro. Mae e fel petai'r eglwys yn dychryn ond diw hi. Ni'n clywed am yr rheolau a'r deddfau newydd sydd yn cael ei gwneud, a chi'n clywed am pobl yn cael ei cyhuddo am pethau sydd dim ond yn sefyll am yr hyn sydd yn iawn yn yr ysgrythyr, ac mae'n codi dychryn, a chi'n meddwl, wel, mae rhaid i ni i brotestio am hyn, mae rhaid i ni i ddweud wrth y llywodraeth pa mor anghywir yw'r pethau yma. Ac yna chi'n darllen Salm 76. Ac mae'n tynnu pob ofn i ffwrdd. Na, dwi ddim yn dweud o'r eidrwydd bod yn anghywir neu falle bod na le o dro i wneud e, falle'n amlach. Dwi ddim yn gwybod, dwi'n credu petai'r eglwys yn gweddio tipyn bach mwy, petai'r eglwys a'r Cristion yn byw bywyd mwy sanctaidd, efallai bydde hwnna'n llawer fwy o fydd na'r ofni yma, a'r pryder yma, a protestio yma yn erbyn llywodraethau. Beth i chi'n neud? I chi'n dod ar pethau yma sy'n fygythiad i fywyd y Cristion? Ond i chi'n darllen salm fel hon, oes na fygythiad i'r eglwys? Wel, oes i bwynt. Ond i chi'n darllen salm fel hon a chi'n sylweddoli, dim ond dweud y gair sydd rhaid i Dduw i wneud. Ac fydd y bobl yma sydd yn dod ar deddfau gwrthfeiblaidd, dieflig ar y degau. Mi fydden nhw yn edifarhau ac yn ymddiried yn Christ. Dim ond dweud y gair sydd rhaid i Dduw i wneud. Mae'n salm gogyneddus, mae'n salm sydd yn ein cyrryddu ni bod ni'n gallu deffro ar fore Dydd Llun a darllen rhyw benawd arall sydd gan y llywodraeth neu'r newyddiadurwyr i'w gyhoeddi ni ac mae'n codi dychryn ac mae'n be mae hwn nawr yn digwydd. Ac yna ni'n darllen Salm 76, neu unrhyw salm arall, unrhyw ddarn arall o'r ysgrythyr. I ni clywed yn y salm yma sut bod ein Duw ni goruwch pob dim. Ac fe all y Cristion lawenhau a bod yn hyderus yn wyneb erledigaeth a gwrthwynebiad y byd. Mae ein Duw ni yn gallu gorchfygu ein gylynion. Dim ond dweud y gair sydd yn rhaid iddo ei wneud. Adnod 1, hynod yw Duw yn Jwda, mawr yw ei enw ef yn Israel. Nawr ni'n gwybod, dyw e ddim yn fawr yn y byd. Yng Nghymru yn sicr, dydy'n Duw ni ddim yn fawr o gwbl yn hyb y byd. I dweud y gwir i'r gwrthwyneb, bach yw Duw yn ei barn nhw, maen nhw yn ei wrthod e, yn ei ddirmygu fe, yn ei gesau e. Ei bod yn gwrthod gwrando ar ei air, ei bod yn rhoi dwylo i orchuddio'u clustia nhw, ac maen nhw'n gosod gorchydd dros eu llyged nhw. Nid ydynt am ei glywed, dyn nhw ddim am ei weld e, a gan hyn yn ei rhwystro, gan fod yn rhwystro'r byd rhag fwynhau mwy o bechod, ac felly dyn nhw ddim eisiau clywed dim amdano fe, ac fe wna y byd unrhyw beth
Maen nhw'n mynd i'r eithafoedd y ddeiar mwyn osgoi dod o dan dy lanwad a chliw ei air. Ond ydyw hyn yn wir. I ni'n gwybod, ni'n nabod sawl un sy'n rhedeg ei ffwrdd. Os ai fan hyn, os ai rhyw wlad pen draw'r byd, fe na i osgoi clywed am yr efengil, fe na i osgoi gair Duw. Ac fe ewn nhw, a llenwi i wythnos nhw mor brysur fel nad oes amser gyda nhw i'r arglwydd. Neu nhw osgoi cyfarfodydd mwyn peidio clywed yr hyn yma i ni ddisgwyl. Fi rhai sy'n proffesu hyd yn oed yn osgoi oedfaon arbennig, achos maen nhw'n gwybod efallai fydd hwn yn dod ar gyhoeddiad o bechod drostai, felly gadw o'i draw. Dyna be mae'r byd fel. Dyn nhw ddim eisiau Duw i ymyrryd gormod yn eu bywydau nhw. Ond dydy Duw ddim yn fawr yn ei barn nhw. Ond nid felly'r Cristion. Mae Duw yn fawr. Hynod yw Duw yn Juda. Mawr yw ei enw ef yn Israel. Wel, fe ddylse fe fod yn ei dyle. Fe ddyle Duw fod yn fawr yn y marn, y Cristion. Fe ddyle fe fod. Dyle fe fod amlwg. Fe ddyle unrhyw un sydd yn nod ar draws y Cristion fod yn gallu dweud mae Duw yn chwarae rhan mawr yn ei fywyd e. Peidiwch a gofyn iddo fe wneud unrhyw beth ar ddi Sul, wneud e ddim dod. Dim o gwbl. Does dim un Sul fe wneud ystyried dod gyda ni. Felly peidiwch a gofyn ar ddi Sul. Peidiwch a gofyn am unrhyw beth ar nos Fercher, achos mae cwrdd-gweddi nos Fercher neu gyda ni unwaith y mis ar nos Iau. Peidiwch a gofyn ar y trydydd nos Iau o'r mis, achos chi'n gwybod pam? Mae e'n mynd i'r cwrdd-gweddi. Peidiwch a gofyn nos Sadwrn, cwrdd bobl ifanc, neu beth bynnag yw'r cwrdd. Peidiwch ag ystyried y peth pam. Mae Duw yn fawr iddo fe. Mae e'n bopeth iddo fe. Mae Duw gorywch pob dim i'r Cristion. Mae dyna beth mae Salmydd yn dweud. Mae yn hynod yn Juda ac yn fawr i Israel. Mae'r Cristion yn nabod ei Dduw. Mae'n nabod ei lais e. Mor fawr yw ei enw ef yn Israel. Mae'n adnabod ei lais e. Mae'n atgoffa fi o Ioan 10:27. Mae fy nefaid i yn gwrando fy llais i, a mi a'i hadwain hwynt a hwy am canlynant i. Mae'r Cristion yn nabod llais yr arglwydd. Mae'n gwybod. Mae'n ei adnabod e, a pa mae'n clywed ei lais e, mae'n fawr ei barch. Mae'n ei osod e'n ben ar ei fywyd e. Ga i ofyn cwestiwn? A yw yr arglwydd yn fawr ei barch yn eich henaid chi? A rhai sydd yn gwrando, dydyn ni ddim yn gwybod pwy yw'r rhai sydd yn gwrando, os fydden nhw'n gwrando o'r wythnos hon. Ond a yw yr arglwydd yn fawr i chi? A yw yn bopeth i chi? A yw pob penderfyniad i chi yn ei wneud? A yw'ch dyddiadur chi wedi liwio mewn? A yw'ch dyddiadur eich wythnos chi wedi ei liwio? Ac ych chi'n dweud, dim byd yn mynd mlaen fan hyn. Dim byd yn mynd mlaen fan hyn. Na fan hyn, na fan hyn. Achos dyna amser i'r arglwydd. Ac yna eich diwrnod chi. Dim byd yn mynd mlaen fan hyn pam. Dyna fy amser tawel dyddiol i. Does dim byd yn mynd i ymyrryd ar hwn. Ac chi di gosod eich wythnos, a chi di osod efo yna, ac wedyn chi'n meddwl eich gwaith, a chi'n meddwl, oes na sefyllfa lle dwi'n mynd i orfod cydymffurfio, ac felly mae'r arglwydd yn fawr ei barch i chi, ac chi'n gwybod yn syth, does dim rhaid meddwl am y peth. Os rhywun yn dod lan at chi'n dweud, mae'r angen i chi wneud hyn a'r llall, ac chi'n ddim eisiau meddwl am y peth, ac chi'n dweud, na, dwi hwnna ddim yn digwydd. Dwi ddim yn digwydd. Achos mae'r arglwydd yn fawr ei barch yn fy enaid i. So mae rhywun dod lan a chi'n dweud, mae angen i chi wneud hyn a'r llall. Ond fedrai ddim mynd fyna, achos mae hwnna'n le o bechod, fedrai ddim mynd yna. Rhyw ddathliad yn mynd ymlaen mewn lle o anfoesoldeb a meddwdod, ac chi'n dweud, does dim pwrpas i chi ofyn i fi, ac yn y diwedd bydd ddyle fod, nad ydyn nhw hyd yn oed yn gofyn i chi, achos maen nhw'n gwybod mae'r arglwydd yn fawr ei barch yn ei bywydau nhw. Nawr dyna le ni'n dechrau. Ac wrth i ni edrych ar y salm, cael weld sut gallwn ddirnad os yw'r arglwydd yn adnabyddus ac yn fawr yn ein calonau ni. Dyna'n dymuniad ni. Falle bydd na'r rhai fan hyn yn sylweddoli, wel, dyw'r arglwydd ddim mor fawr â hynny. Dwi ddim yn gadael iddo fe ymyrryd ar yr holl beth.
dim ond ble mae'n siwtio. Dim ond ble dwi'n fodlon iddo fe. A na i gladdu fy mhen yn y tywod ar y darnau bach hynny. Dyna beth chi'n gweld yn aml wrth bregethu. Chi'n gallu gweld rhai sy'n meddwl, wel dyma ni, na i ddim gwrando ar y darn bach yma. Achos dwi ddim yn licio hwnna. Mae hwnna fe mynd mlaen to. Glywes i rwy'n unwaith yn dweud hyn. Ie, ni'n gwybod, dyna fel ti'n dweud pethau. Fel petai, achos bod ti di dweud ti'n mynd dros ben llestri. Ti'n mynd braidd yn eithafol. Ond nid yna iaith y byd, ond Cristnogion oedd hwn. Mae'n rhyfedd yn diwe. Sut mae safon yr arglwydd wedi dod lawr. Mae'n iawn i ni fyw fel y byd, i wisgo fel y byd, i wrando ar pethau'r byd, ac i edrych ar pethau'r byd, ac i gael ein hwythnos ni fel y byd. Ac yn bellach bod ni'n dod i'r capel o dro i dro a gwneud proffes, mae popeth yn iawn. Dyna fel i ni wedi dod fel cenedl. Mae'n rhyfedd. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar wrthwynebwyr yr arglwydd ac yna ar y gwaredwr ei hun ac yna'r gwerthfawrogiad sydd i'w ddangos. Y gwrthwynebwyr, yr hyn a wyddwn o brofiad. Ond hefyd i ni'n gwybod o'r ysgrythyr fod pob un ohonom sydd wedi ei eni yn dod yn fyr o ogoniant Duw, ein bod ni gyd yn elynion i Dduw. Yn wrthwynebwyr iddo. Fe ddylsen ni fod yn gwybod hynny, ond ambell waith ni'n credu bod rhaid i ni atgoffa'r ffeithiau mewn wythnosol. Yn naturiol, y mae'r enaid yn casau Duw. Hynny yw casau ei air, yn casau ei ddydd, ei bobl a'i ganllawiau. Hyd yn oed os oes personoliaeth gennym ni sydd yn hoff o grefydd. Hyn fydd yn wir amdanom, os y'n ni'n bobl grefyddol ac yn hoffi crefydd. Yr hyn fydd yn wir amdano ni yw, yn hoffi crefydd, bod ni'n casau'r efengyl. Ni wedi gweld hyn yn aml ymhlith y crefyddol, i chi siŵr o fod wedi weld hefyd, ac dwi'n sicr wedi weld yr rhai sydd yn fwyaf ffyrnig at y Cristion, y gwir Cristion, yw Cristnogion o enw. Y rhai sydd yn gapelwyr, yn grefyddol, hyd yn oed yn mynd i eglwysi efengylaidd. Ond os nad ydyn nhw wedi deall yr efengyl, maen nhw'n dod yn rhai sydd yn casau y Cristion, a'r efengyl, a'r neges. Mae'n atgasedd tu hwnt i ddisgrifiad. Ac yn sicr tuag at y sawl sydd yn ei chyhoeddi. A dyna sydd yn wir. Mae rhywbeth naturiol yno ni. Pan mae'r gwirionedd yn taro rhyw bwynt, y mae yn peri bod ni'n casau yr hyn i ni'n ei glywed. A mae rhai yn dod i'r man hynny'n gynt nag eraill. O'n i'n gweld hyder yr aniwiol, y rhai sy'n gwrthwynebu, hyder sydd yn llawn balchder. Maen nhw yn codi dwrn tuag at Dduw. Adnod 5, ysbeiliwyd y cedir yn galon, hunasant ei hun, a'r holl wir o nerth ni chawsant ei dwylo. Mae'n disgrifio fyna'r cedir o galon, y rhai caled. Dyna chi ddisgrifiad. Mae yna rhyw ymdeimlad fan hyn, pan chi'n disgrifio cedirn o galon, pobl sy'n â chalonau cadarn, galed. Mae yna rhyw ymdeimlad fel hyn, dwi'n gwybod chi'n cytuno dy fi, mae fel petai nhw wedi ymsefydlu yn gadarn yn ei safle. Nad oes symud. Maen nhw wedi setlo yna, maen nhw wedi ymsefydlu yno, maen nhw yn bwrpasol wedi gosod ei hun yn y sefyllfa yma. Maen nhw'n dweud, dwi ddim yn mynd i wrando. Does dim symud. Mae'n ymdeimlad bod yr unigolyn yn ymwybodol o'r hyn a wna'n paratoi hyd yn oed, sicrhau ei fod yn ddiogel yn ei sefyllfa, yn ei safle. Ond nid yna sydd yn wir yn y byd. Maen nhw'n gwrthwynebu unrhyw un sydd yn herio ei safle. Does dim ots gyda nhw'r Cristion, cyn belled dydy'r Cristion ddim yn herio ei safle nhw. O, mae gweld wyneb y cedir o galon, calonau calod yn driennus. Ni wedi profi hyn yn dofe, ni wedi cael sawl un yn ein plith ni dros y blynyddoedd. Ar yr un adeg yr oedden nhw'n elynion yr arglwydd, ond falle roedd rhai na, falle os chi'n gallu cofio nôl i adegau rhai chi'n ei adnabod,
bod na adegau o dynerwch, adegau o wrando. Ond yna, fel yn y ddameg, yna'r un drwg yn dod ac yn cipio'r hedyn i ffwrdd. Ac mae'n dod ac yn gosod temptasiynau. Ac yn raddol, i ni'n gweld beth oedd yn galon gadarn caled, nawr yn dod yn galetach ac yn gadarnach i safle, ac yn mynd yn fwy caled wrth i'r wythnosau fy'n heibio. A dyna beth ni'n gweld yn y byd, ac yn enwedig os maen nhw'n dod o dan gliw ar y fengil, maen nhw'n mynd yn fwy ac yn fwy caled. Mae'r wyneb yn mynd yn fwy ac yn fwy caled. Mae'r galon yn sicr yn mynd yn fwy ac yn fwy caled. Ond drwy gydol y salm, ni'n darllen sut mae'r arglwydd goruwch yn oll. Y mae'n gadarnach na'r gelyn cryfaf. Ond hefyd ni'n gallu gweld bod na obaith yma. Hyd yn oed mewn geiriau fel hyn, yn wyneb yr holl atgasedd a chadernid y gwrthwynebiad, y gall Iesu Grist gorchfygu'r galon galetaf. Edrychwch ar y 5 adnod, ysbeiliwyd y cedyrn galon. Mi'n gwybod, mae sawl ffordd allwch chi edrych ar hwn o ran, mae Duw goruwch chi'n gylunio ni, mae hwnna'n sicr. Ond edrychwch, ysbeiliwyd y cedyrn galon. Dyna yw ein gweddi ni. Yw cael gweld y sawl sydd yn ymddangos mor galed, mor sefydlog yn ei pechod, i'r arglwydd orchfygu, trwy waith yr ysbryd glân yn plannu hedyn bywyd, sancteiddrwydd yn y galon, ac yn peri i'r galon feddalhau. I chi siwr fod i wedi weld os ych chi'n coginio neu rhywbeth, a mae rhywbeth yn galed, a chi'n rhoi yn y sosban, mae'n rhywbeth pleserus, mae'n rhywbeth ymlaciol i weld rhywbeth yn siocled mewn powlen, a chi'n rhoi y dŵr berw yn y sosban, a chi'n rhoi lwmpyn caled o siocled yn y bowlen, a chi'n gweld e'n meddalhau. A mae'n mynd yn hylif. Mae'n hyfryd yn diwy. Unrhyw beth felly, mae rhywbeth anhygol yn gweld rhywbeth sydd yn galed, yn troi yn ddŵr bron iawn yn hylif. Ond meddyliwch chi am un sydd yn galon galed, a chi'n nabod rhai sydd yn rhoi i llaw i fyny, dwi ddim eisiau clywed, ond yna rhywsut trwy nerth yr ysbryd glân bod wedi dod ar rhyw brofiad ar eu traws nhw. Maen nhw wedi darllen rhywbeth, mae rhywbeth wedi dod i gof, ac yna mae fel beth chi'n dechrau gweld y galon yn meddalhau, a chi'n gweld yr wyneb. Mae yna rhywbeth am y llyged yn y galon galed, mae yna rhywbeth erchyll, mae ddieflig mewn calon galed, dyn nhw ddim eisiau, dyn nhw'n gallu edrych arnoch chi ddechrau da, ac os yn edrych, mae yna galedwch yna. Chi roed wedi gweld yna? Dwi wedi weld sawl gwaith, rhyw lyged caled, ac yn edrych trwyddo chi yn dweud, peidio di dweud unrhyw beth yn ferbyn ni. Ond yna pan ych chi'n gweld y meddalhau, ac yn sydyn iawn, mae yna newid yn y golwg. Mae'r wyneb fel bethau wedi ymlacio, a nawr maen nhw'n gwrando'n fwy astyd. Ac pan ych chi'n siarad yno, mae yna rhywbeth yn y tôn o'r llais. Mae'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith yn yr enaid. Nawr mae'r enaid yma yn dechrau gweld ei pechod. Maen nhw wedi gweld ei caledwch. Nawr maen nhw wedi gweld tynged ei heneidiau, a gweld y byddant yn sefyll o flaen y creawdwr mawr rhyw ddydd, ac fe fyddan nhw'n atebol am godi dwrn yn erbyn yr arglwydd. Fyddan nhw'n atebol am bob un gwrthodiad i ddod i oedfa bregethu. Fyddan nhw'n atebol am bob un bore sul y deffro nhw, a na wnaethon nhw gadw'r sabath. Trwy gydol i bywyd am yna rhai erioed wedi cadw sabath, ond fe fydd na ddwrnod yn dod fyddan nhw'n sylweddoli fe fyddai'n atebol am dorri bob un dydd sul. Fydda'n atebol am fy natur bechadurus. Nawr ni'n gwybod fe fydd y cedyrn galon yn y diwedd yn cael ei ysbeilio, yn cael ei difetha. Ac fe fyddant yn camu i'r cwsg yma, y farwolaeth tragwyddo. Ond hefyd fe gall yr arglwydd orchfygu'r galon cyn hynny. Dyna'r gobaith. Bob tro mae yna rybydd, mae yna obaith ond dos yna. Y gall yr arglwydd orchfygu'r galon gadarn. Meddalhau'r galon, cyn ei fod yn rhy hwyr. Ysbeiliwyd y cedyrn galon. Dyna'n gweddi ni. Heddi. Penwythnos arall sydd yn un arbennig yn sefyll allan yn y flwyddyn, lle mae pobl yn edrych ymlaen ato, penwythnos pan mae yna ddwrnod bant o'r gwaith y fori. Felly fydd yna sawl un yn torri'r saboth yn fwy felly heddi, achos mae'n benwythnos y wyliau, felly ewn ni ddim i'r capel. Doedd mae'n bwysig. Rhai ddim wedi bod i capel erioed, ac dyna lle fyddan nhw. Rhai fi gafodd i magu ar yr aelwyd Cristnogol,
Ac heddi ddim ni'n lle nagos i'r capel. Ond falle ar sil arall heddi, rhywle mewn rhyw gartre fydd na enaid yn torri calon, a fod yr ysbryd glân di dechrau argyhoeddi o bechod, a dweud rwyt ti wedi herio dy greawdwr. Ac fod y galon yma ar fi'n cael ei orchfygu. Chos dim ond dweud y gair sy'n rhaid i Dduw. Dim ond dweud y gair. Dim ond darparu rhywun dod ar eu traws nhw. Does dim hyd yn oed rhaid i rhywun dod ar eu traws nhw. Does dim rhaid nhw ddarllen llyfr. Fe allai ddod i gof. Does dim angen i'r arglwydd dod ar rhywbeth i gof. Fe allai blannu'r hyn yr adnod o nunlle. Ond ni'n credu hynny. Does dim rhaid i rhywun erioed wedi clywed canisfellu y caro Duw y byd. Fel yr hoddodd e fe i ni genedig fab. Sim rhaid i ni feddwl, wel, gobeithio nhw gofio hwnna, be glywson nhw'n ei plentyndod. Os na glywson nhw fe erioed, i ni'n credu fe allai'r arglwydd ddod ag e mewn i'w meddyliau nhw, ac fe fydden nhw'n gallu cael ei argyhoeddi yn y fan ar lle. Dyna pa mor fawr yw Duw. Heddi yng nghanol eu pechod a'i anghrediniaeth nhw, fe allai'r arglwydd ddod a'i cyffwrdd nhw, a'i argyhoeddi nhw, a dod â nhw i edifeirwch. Dyna'n gweddi ni. Gadewch i ni symud ymlaen yn ail. Y gwaredwr, adnod 4, gogon eddisach 8, a chadarnach na mynyddoedd yr ysbail. Dyna beth yw Crist. Mae'r salmydd yn dyrchafu Iesu Grist yn uwch na phob un. Y mae goruwch pob un o'i elynion. Y sawl sydd yn codi dwrn ac yn gwrthod ildio a gwrando. Y mae Crist uwch rhain, ef sydd yn rheoli ac yn teyrnasu. Y mae'r holl fyd yn ei ddwylo ef sydd yn llywodraethu. Fe sydd dal yn penderfynu os yw i'n mynd i lawio fori. Mae e'n penderfynu os yw e'n glawio yng Nghaerdydd, os yw e'n glanio yng Ngogledd Cymru, yn y Dwyrain neu'r Gorllewin. Mae e'n penderfynu os na storm yn mynd i fod yn Lloegr neu'r Alban neu Iwerddon, a draw yn America fydd yn penderfynu os yw'n Bwrweira neu yn Ganol Haf. Fe sydd yn penderfynu tywydd yr holl fyd. Fe sydd yn penderfynu os oes llosg fynydd yn ffrwydro, os oes na ddaeargryn. Ni'n gwrando ar Dr Martin Lloyd-Jones y pregethu'n ddiweddar ar dap. Ac oedd yn dweud, bob tro mae yna fellt a tharanau, fe ddyle hynny eich atgoffa chi pa mor fawr yw Duw. Fe sydd yn rheoli'r cyfan. Y mae ei goruwch y cyfan. Mae ei goruwch y sawl sydd yn ymddangos mor gadarn, a chadarnach na mynyddoedd yr ysbail. Y sawl sydd wedi teyrnasu trwy ormes a nerth braich. Tywysogion efallai mae hwnna'n cyfeirio ato. Arlywyddion, prif weinidogion, brenhinoedd. Mae'r ein mor bwerus, ond dydyn nhw yn ein golwg. Ni maen nhw'n codi dychryn arno ni. Ni'n clywed am arlywydd fan hyn a rhyw arweinwr arall fyna, ac yn gwybod dim ond gwasgu'r bwtwm sy'n rhaid fy wneud, a fe fi'n ryfel byd yn dechrau. Mae'n codi dychryn arno chi, a chi'n meddwl, mor fawr yw'r ein. A dyn nhw mor fawr? Mae'r arglwydd goruwch y cyfan. Mae'r cyfryngau, ond dydy'r cyfryngau, maen nhw'n bwerus, bron iawn, yn fwy pwerus na llywodraethwyr y wlad. Brenhinoedd, mae'r cyfryngau yn cael mwy o ddylanwad ar bleidlais nag unrhyw un arall. Mae'r cyfryngau yn gwybod, os fedrwn ni roi pennawd yn y papur newydd, fe allwn ni trawsnewid pleidlais mewn eiliad. A maen nhw'n gallu. Mae'r pŵer sydd gan y cyfryngau. Mae'r cyfryngau yn gallu dod ac anfoesoldeb dydd ar ôl dydd, a'i wneud e'n dderbyniol. I ni'n darllen erthyglau ac yn dweud, mae hwn yn dderbyniol, mae hwn yn iawn, achos mae'r cyfryngau yn dweud hynny. Mae'r newyddion yn dod o fe'n gerin broni trwy'r amser ac yn dweud pa mor ofnadwy yw os ych chi'n gwrthwynebu hyn, ac pa mor iawn yw e os nad ydych chi, ac yn dod o fe dydd ar ôl dydd. Mae'r cyfryngau mor bwerus. Maen nhw'n llwyddo twyllo'r y byd o bod anfoesoldeb yn dderbyniol. Maen nhw'n dweud wrthoch chi mai cariad yw anfoesoldeb. Bod chwant yn dderbyniol. Dyna be mae'r cyfryngau yn dweud, ac erbyn hyn mae hwnna'n norm. Mae'n gwbl dderbyniol bellach.
Mae'r pethau oedd hyd o 30 o flynyddoedd yn ôl bellach yn gwbl dderbyniol ac mae'r cyfryngau wedi llwyddo twyllo'r holl wlad fod y pethau yma'n dderbyniol ac mae'n codi dychryn arnoch chi meddwl beth sydd yn mynd ymlaen. Mae'r arweinyddion yn gwneud penderfyniadau, mae'r cyfryngau yn dod â pob math o bethau gen ein bron ni, ac mae'n dychryn beth i ni'n neud. Mae rhaid i ni protestio, mae rhaid i ni ddweud oedd y llywodraeth fod hwn yn anerbyniol. O na fydden ni'n troi at yr arglwydd ac yn dweud, yr o'i ti goruwch y cyfan. Dim ond dweud y gair sy'n rhaid i Dduw. Dim ond dweud y gair ac fe fydd pob un yn dod ac yn plygu fe alle, trawsnewid mewn eiliad. Y mae yn gryfach, y mae yn fwy pwerus, na'r rhain oll gyda'i gilydd, sydd berchen y byd, fe greuodd y byd. Mae'r tywysogion yn teyrnasu chydig o filltiroedd o dir. Beth mae'r arlywydd yn America yn teyrnasu? Wel, Gogledd America. Llywch bys bawd ar efo'r map bach. Korea, China, Russia, darn bach arall o dir. Lloegr, darn bach dir Cymru, bys bach. Ac maen nhw'n rheoli darn o dir. 200 milltir. 1000 o filltiroedd falle, sgwar. Sa'n gwybod beth yw e. Dyna faint o dir maen nhw'n rheoli, ond i ni'n dweud, maen nhw mor fawr. Maen nhw mor fawr, ond fe nath Iesu Grist creu'r byd. Dim y byd, y bydysawd, y ser, y lleiad, planedau, y gofod. Fe nath e'r byd, fe nath e'r pysgod, fe nath e'r moroedd. Mae'n nabod y ser wrth ei henwau. Mae'n gwybod am bob un anifail gafodd ei greu. Mae'n gwybod am faint o wall sydd ar ein pennau ni heddi hyd yn oed. Mae'n gwybod faint oedd yna ddoi, mae'n gwybod faint fydd yna fori. Mae'n gwybod y cyfan, a mae'r cyfan yn ei ddwylo fe. Gogonedd ddisach, wyt a chadarnach na mynyddoedd yr ysbail. Mae'n fwy gogoneddus na'r cyfan. Yn ei fawredd, yn ei nerth, dim ond dweud y gair sydd yn rhaid iddo. Dyna a wnaeth wrth greu'r byd. Dyna a wnaeth wrth achub dyn o'i bechod. Dim ond dweud y gair, ac mae dyn yn ildio. Allwch chi feddwl am y person fwyaf gwrthwynebus i'r Efengil, fwyaf bydol, fwyaf galon galed i chi nabod. A beth i ni'n dweud yw, os yw'r ysbryd glân ar waith yn dweud y gair, cred, does dim dewis da fe. Fe fydden nhw'n credu. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddweud. Mae'r unigolyn dal yn atebol am ei anghrediniaeth ac fe fydd yn atebol hyd tragwyddoldeb os yn gwrthod. Ond i ni hefyd yn gwybod, dim ond dweud y gair. Fydd e ddim yn gallu gwrthsefyll. Dyna pa mor fawr yw Duw. Ond hefyd, ni fydd yn gallu gwrthsefyll ei farnedigaethau yn y dydd ofnadwy. Ni fydd un yn gwrthsefyll ei law ymestynol o drigaredd chwaith. Achos yn illodd hwn yr Iesu ein hiachodwriaeth. Edrychwch ar y drydydd adnod. Dyma beth nath Iesu Grist i ni. Yna y torodd fe seithau y bwa, y darian, y cleddyf hefyd a'r frwydr. O, mae yn wir ei fod yn teyrnasu dros y byd a phawb. Ni'n gwybod hynny. Pob un o'i olynion mae'r arglwydd Iesu yn teyrnasu drostynt. Mae'r cyfryngau sydd yn trio mynd yn bellach ac yn bellach o air Duw. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n llwyddo. Dim ond dweud y gair sy'n rhaid i Dduw i wneud. Ac fe fydd yn dymchwel y cyfan mewn eiliad. Pa mae'r rhain yn herio Duw, maen nhw'n gwneud rhywbeth peryglus iawn. Chi'n pryderu drostyn nhw. Fe fyddan nhw'n atebol, falle tra yn y byd yma, ond yn sicr yn rhagwyddoldeb. Fe fydd Duw yn ei barnu nhw am ei anghrediniaeth. Ond mae'r arglwydd Iesu yn torri seithau'r bwa, a darian a'r cleddyf a'r frwydr hefyd. Sut trwy orchfygu Satan? Sut nath e hyn? Fe dorodd e'r rhain trwy orchfygu ar y groes, yno ar y groes fe dalodd Iesu Grist, y pris, am ein hachubiaeth ni. O'r yna gymaint o seithau,
Ar fi'n cael ei saethu neu yn cael ei saethu at Iesu Grist ac at ei bobl ac at ei eglwys, ond yma ni'n cael ein atgoffa i Iesu Grist dorri'r saethau yma. Nid yw yr un drwg yn gallu ymosod nac amddiffyn ei hun wrth wynebu Crist yno ar y groes, yno wrth i'r gwaed lifo. Wrth i'r gwaed lifo fe ddangosod Iesu Grist fod e'n marw drosto ni. Fe ath bywyd ohono. Fe gymerodd e'r gosb eithaf. Ac yno ar y groes, fe nath ei dad tywall ar yr arglwydd Iesu Grist ei hun, y gosb am ei holl bobl. Ac fe ddeliodd Crist ar holl bicellau tanllid y fall, yno ar y groes deliwyd a holl fygyddiadau'r un drwg. Ei holl gyhyddiadau deliwyd ar cyfan, yno ar y groes fe dalodd y pris am ein pechod ni, cymerodd yr gosb yn ein lle ni, adon 7, tydi wyt ofnadwy a ffwy a saif oedd flaen pan enynod y ddicter. Mae'r arglwydd Iesu'n ofnadwy, mae'n anfer, mae'n fawr, mae'n holl bwerus, a pwy a saif oedd flaen. Yn sicr fe fydd y saint yn gallu sefyll o'i flaen. Llyn ni ateb yn yna, pwy a saif oedd flaen? Y Cristion. O, mae'r Cristion yn gallu sefyll o flaen yr arglwydd, mor fawr a'r rhyfeddol ydyw. Pam? Gan fod Iesu Grist wedi talu'r pris trostynt. Gan fod yr arglwydd Iesu Grist wedi rhoi ei glogyn o gyfiawnder sydd yn ei gorchuddio'n llwyr. Ond mae yna rybydd yma i'r pechadur. Ni fyddwch chi yn gallu sefyll o'i flaen. Yn y dydd ofnadwy hwnnw fe fydd na atebolrwydd. A oeddech yn adnabod yr arglwydd, yn ei garu, yn ei wasanaethu fe tra ar y ddeiar hon. O, mae yn beth ofnadwy i'w gwynebu barn yr holl alluog. Hebreau 10 adnod 31, peth ofnadwy i'w syrthio yn nwylo'r Duw byw. Pwy a saif oedd flaen pan enynod y ddicter. Tydi wyt ofnadwy. Mae'n codi dychryn yna chi. Petai'r papurau newydd, petai'r rhai sydd yn oed y newyddion ar y gwefannau, yn sylweddoli pan maen nhw'n dod â'r newyddion yma dro ôl tro i godi dychryn ar yr eglwys. Oedden nhw'n sylweddoli peth ofnadwy i'w syrthio yn nwylo'r Duw byw. Fe fydden nhw'n atebo rhyw ddydd. Oeddi'r rhai oedd yn arfer eistedd fan hyn yn yr oedfaon, tra'n blant, yn sylweddoli, fe fydd na ddydd yn dod pan fydd yr arglwydd yn dweud fe ges di fwy o gyfle na neb arall. Mae'n beth ofnadwy i syrthio yn nwylo'r Duw byw. Ond mae Iesu Grist yn gallu delio â holl darannau'r ddeddf, pob un cyhuddiad, pob llythyren bygythiol cyfraith Duw, i sancteiddrwydd iddi gofaint heiddiannol ar bechadur, mae Iesu Grist yn gallu delio gyda'r cyfan. Mae'n dweud, yr wyf fi wedi cymryd y gosb yn ei lle nhw. Dwi wedi torri saethau'r bwa, y darian, y cleddyf hefyd a'r frwydr. Dwi wedi ennill y frwydr ar y groes. Dwi wedi gwneud y cyfan iddyn nhw. Adnod 10, diau cynddaredd dyn a ddfolianna di. O, dyma chi droedigeth. Mae'r arglwydd yn peri i'r pechadur fedru llawenhau mewn iachawdwriaeth. I ni'n ffeindio yn anodd i ddychmygu yn dydyn ni. Yn gweld yr wythnosau blynyddoedd yn mynd heibio. Ond mae'r arglwydd mor fawr fe a lle peri i'r pechadur lawenhau a moliannu Duw. Ac yn sydyn ac yn fer i orffen. Gwerthfawrogiad. Mae yna adnod yn y Efengyl Matthew 7, adnod 20, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwynt. O, mae hwn mor wir. Os oes gwir iachawdwriaeth i'w gael, ac i ni'n gwybod bod e. Cos i ni'n credu yn achubiaeth y Beibl, ac i ni yn. Cos i ni'n credu mae gwaith yr holl alluog yw e, sydd yn amlwg. Ac nad oes gennym ni unrhyw beth i'w wneud
o ran ennill yr iachawdwriaeth, ni'n goffo credu ac edifarhau, ond yr arglwydd sy'n yn peri ni'n neud hynny. Os yw iachawdwriaeth, fel y mae'r Beibl yn ei ddisgrifio fe, yn wirthiol, yn oruwch naturiol, mae'n od yn diwe os na fyddech chi'n disgwyl gweld gwahaniaeth. Fe fydd ffrwyth i weld, pan fod y fath waith wedi'i wneud yn y galon, wrth i Grist dalu'r fath pris ar y groes, wrth iddo gyflawni'r gyfraith yn ein lle, o feddwl i'r tri yn un drefnu'r ffordd iachub ni cyn llunio'r byd, o ystyried i'r ysbryd glân ddod ac iddo fa blannu hedyn sancteiddrwydd a bywyd yn ein heneidiau, o feddwl i'n heneidiau cael ei fywhau ac i ddod o farwolaeth i fywyd o dywyllwch i oleuni, fod yn golledig yn nawr yn eiddo iddo, ac ein bod ni bellach yn blant yr holl alluog, o feddwl nad oes na ddamnedigaeth i'r rhai sydd yn Grist. Os yw hynny'n wir, os y ni wedi profi'r fath iachawdwriaeth, yna mae rhaid bod adnod 11 yn wir hefyd. A ddinedwch a thelwch i'r arglwydd eich Duw. Y rhai oll ydynt o'i amgylch ef, dygant anrheg i'r ofnadwy. Dagoswch eto. A ddinedwch. Ac i ddweud y gwir, dyna beth sydd yn digwydd. Y mae'r Cristion yn addinedu. Ti yw fy arglwydd Iesu Grist. Rhaid iddo fod yn arglwydd ac yn waredwr. Rhaid iddo, dwi ddim yn gallu fod ar wahân. Chi ddim yn gallu gwahanu nhw. Ac felly mae na adduned yma pan mae'r enaid yn dod yn Gristion ac yn dod i'r groes ac yn derbyn maddeuant pechodau. Mae'n addunedu fel bethau, mae'n addo, mae'n dod a'i anrhegion ger bron yr arglwydd. Beth mae'n neud, mae'n rhoi i fywyd, ond nid yw yn atgoffa chi o Rhufeiniaid 12:1. Am hynny, yr wyf yn atolwg i chwifrodir, trigareddau Duw, roddi ohonoch eich cyrff yn Aberbyw, sanctaidd, cymeradwy gan Dduw, yr hwn yw eich rhesymol wasanaeth chwi. Unrhyw beth llai na hyn, mae'n anodd dirnad. Y lleiaf gallwn ei rhoi yw ein holl. Y cyfan, dyna'r lleiaf. Dyna beth ddyle fod, y cyfan ohonom ni. Ein cyrff yn Aberbyw, o na fyddem yn addo ger ei fron yn gwneud cyfamod ag ef. O, ni'n clywed yn yr hen ddyddiad sydd o pobl yn addunedu yn eu cyfamod, yn addo ger bron Duw. I ni mor bell o hynny, i ni'n ffeindio fe'n anodd i gael pobl unod i ddweud, fe ddoi'r cwrgweddi unwaith bob nawr ac yn y man. Fe ddoi unwaith, tair gwaith ar y sydd. Ni'n ffeindio fe'n anodd. Dim fel la oedd i. Dim fel la oedd hi pan oedd pobl yn dod i'r bywyd. O chi'n gweld, o'n nhw'n rhoi ei bywydau fel anrheg i Dduw yn ei wasanaethu fe. Yn addo iddo byddwn ni yn ei garu, yn ei wasanaethu, yn ei ddilyn pa le bynnag yr arweinia. A byddwn ni yn dweud i'r arglwydd a byddwn ni yn fodlon dioddef ei fwyn. Ydych chi'n fodlon i hynny? Ydych chi'n fodlon colli'ch ffrindiau i gyd oherwydd eich safiad? Ydych chi'n fodlon nad oes neb yn fodlon galw eich gweld chi? Anfon cardyn penblwydd neu nadolig i chi oherwydd eich safiad chi? Ydych chi'n fodlon gwynebu penwythnosau, ond chi'n gwybod beth? Os dyna'r llwybr yma'r arglwydd yn ei ddewis i chi, fe fydd yr arglwydd yn agosau ato chi, ac yn eich cynnal chi, ac yn eich nerthu chi, ac yn eich cadw chi, ac yn dod â bendithion na wyddwch chi erioed amdanynt. Fydd na bendithion a'r bendithion, ond ydyn ni'n fodlon yn dweud, o arglwydd, yr wyt ti wedi rhoi cyfan i fi, dwi'n fodlon dioddef dy fwyn, i sefyll dros dy achos, i dy wasanaethu di, i dy addoli di, drwy gydol pob dydd. O, fe fyddai manteisio a bob un cyfle i gyd addoli gyda'r saint. Ond nid dyna iaith y Cristion. Ni mor bell o hynny. Yr esgus lleia, pentost, anwyd bach,
cem tost, well i fi fod gytre. Sa eisiau dod i'r cwrdd, mae angen gwyliau, mae angen y llall. Y pobl yn y byd, ych chi'n gofyn iddyn nhw, dewch i'r cwrdd, wel dwi'n brysur, mae gyda ni gym, a mae gyda ni, mae rai fi fynd i'r seiclo, neu mae rai fi fynd i'r redeg, neu mae rai fi fynd i'n nofio, mae rai fi fynd allan, mae rai fi fynd i'r llall. So sy'n amser da neb, dyna'r byd. Ond pan i ni'n dod yn Gristnogion, i ni anfanteisio ar bob un cyfle i gyd a ddoli ac i ddyrchafu enw Crist. Be sydd wedi digwydd i'n gwlad ni? Na fyddai'r arglwydd yn dod i'n plith ac iddo ddweud y gair. Y bydd yn gorchymyn enaid yma heddi, neu falle rhai sy'n gwrando, neu rhyw le, i ildio iddo. Na fyddai'r Cristion yn addunedwch a thelwch i'r arglwydd eich Duw, y rhai oll ydynt o'i amgylch ef. Dygant anreg i'r ofnadwy. Ac na fyddai'r pechadur heddi yn crynu yn ei sgidiau. Gan sylweddoli mae gogon eddysach yw't a chadarnach na mynyddoedd yr ysbail. Byddwch chi'n sylweddoli. Sech chi'n gwrthod Crist ei fod mor ogoneddus, mor gadar, mor fawr. Fe fyddwch chi'n atebol ger ei foron rhyw ddydd. Ond ein gweddi yw y bydd yr arglwydd yn peri, fydd y galon galed cadarn yma, sydd yn codi ei ddwrn, fydd yn cael ei ysbeilio. Hyd yn oed cyn diwedd y dydd heddi, fe fydd yr arglwydd yn peri, fydd y calonau hynny, yn meddalhau ac yn cyffesu'r enw'r arglwydd Iesu Grist, ac erbyn nhw gyda diwedd y salm, fydd na addunedi o'r newydd. Yn dweud fe rhodda fy mywyd i dy wasanaethu di. Dyma yw fy rhesymol wasanaeth. Na fyddwch chi'n ildio iddo tra bod cyfle. Gadewch i ni weddio. Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Yn diolch am dy air di ac yn gweddio. Bydde di dim ond yn dweud y gair. A bydde di'n ei ddweud yn ein plith ni yma heddi. Ac y byddwn ni yn cael gweld un ar ôl y llall yn dod ac yn edifarhau ac yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Te'r gweithio yn ein plith ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu'r emyn rhif 612, tyred Iesu i'r anialwch at bechadur gwael Elin, ganwaith ddrysodd mewn rhyw rhwydau weithiodd ef ei hun. 612 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydd ydi ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.